Hello karbenglong pina video kalalo RJ ke men nai lapen ke shooting thek nai alang lita inudlo alang li men ke Rindalin Singnarpi alang li ke shooting a video kolo bang so video sinang litum kelang men nai lo lapen kelang ben kolo so a video sinang litum nang ning kang sam nai lo comment box tong tokpen nang bachin ikta to tang te video le start iklo nang Thirte akang hon labang so video long chapar jana bang phila bana abang phuamen ke lahen lo Rindalin Singnarpi Gotom Terang lapen Valentina rong pipi singer Daniel rong par lapen nitu timung pi so video nang tum lang igji bulote mawi cinema production YouTube channel along si lang iglong po Neseng arlo labang so video album long chapar jana bang phila pen abang phuamen ke lahen lo Rindalin Singnarpi lapen Raju ingti singer akang saing hipi lapen Lucas nang letung la so video album lang igji pulote El Julti Cinema Production YouTube channel along si lang iglong po Rindalin Singnarpi alang li RJ ke mepen lapen alang li ke shooting thek alang li sita me YouTube long official alang li channel do alang li channel amen ke lahen lo Rindalin Singnarpi nang li tum hongri damra subscribe ik tha lapen do thulang alang le RJ ke mepen apoto lang ik sinang to tang te video le start iglonang